Tumhan itu naga cuhang nangkok ati ko piluma kuluten litum dak nili barat litum cek kacunam lapen kacutukia tu kiduk akisung aputak si pining we nang litum hanang cuhang lo asi nilitum dak nili barat cek kacunam pen litum kacuyor kosonma nitum akisu patoi nitum cicini lo ate nilitum bada nili barat cek kacujor kedam tang 2025 Oktober 7 arni nilitum han konsil pen wanglo konsil phanta revenue nang pinangpu kupen alang litum pumacek lampen sikahini nitum manang hang lo halo sud nilitum same chidonun lo amasi apie banke alang litum bang nilitum pan ador nang yan bang access chat asi halo sud ador pen non patowe por nilitum ihum nong pen suri pli suri trok lasonsi nitum pan greenses mati calon laso ador bang nitum hanang enjet lo rasi tobe bang ni tum ihum tipi chuanam lo amasi ador bang laan to jalo amasi kosonsi nitum han an ador nang endet ma to jasi nitum chingki jithan lo amasi alang litum same angsong le chingki mo angsong ben si labangso acalon ke nang pilo haladak le chingki moi busi nitum hanang pu ente ladak nitum cek kachuna matum ke kosonsi nitum ke chunamun thekpo athe niletum sony greenses ta pinai chalon ta pinai plote konsil atum ke double si nitum han ge nang enderlo rasi laso bangke nitum ningduk lo alang litum konsil atum same nitum phanang mathanai kiduk kelak atum phanang mathanai athela pensini nitum ke hem reta kachilangi lota la pensini nitum ke charli rasi alang litum same lahai bangke nang mathanai athe ihum ipum achek long penyong selang tum sikap trok nitum phanang enderlo plote nitum ke kiklem tum ke kopilo chupo asi pining we nangli tum phan ni tum nang chu hangke lalo ni tum phan che ga bangke ni tum hangke kedam tang sikahini pulo la sikahini sin tum ke pithek chotpo lasi komane bayong si ni tum phan tipi ador abisina dat pulote lake ni tum ke chi songwek pul lake ni tum ke ni tum kachutukia tum lapen nitum kijor kachulang tum sami nitum ke chisong nang kopo lasi nitum ke sikahini ban par ke nitum ke pithek thelo lasi non jerpu tum dolan jerpu menta paningi nak wang hello lasi bikhek kaningi dang bang blung gel ko hello cek ke forest hormuta kali muni datum karbi atum kachutuki kachupeyo hormu forest ek kapeng le lang nam posita me 2017 na ek pen lang nam lo botel ke government bentar legalize si korilo lasi majak sta me chutiki melo le pen ning hang ning chuyo long si mitum la tender call ki prang sta me la pusi chuyor bom lo sta me 2025 and November 7 arni si council sorwang lo council sorpen che discuss pamilo council pen tax kenje bangke Purpose mate ipumalong pen 2 rupees hisap si en pon po polo lasi lapang suteng pote litum ta chok lo polo lapen apitu tipi chalan nang le lo tipi chalan nang le pen ke aku hala suateng pen abang ta kali dia nang bat su det le pulu mane aron ka chik tang mate ka chingwai ki right tang ang ateng pen follow le dia tendar ke long atu mate hala tendar kalong kacira bari asangho tum do hala alang itum tangka ki room tu bangke abisi thoja 3500 si
collection mate la ihu malong pen ihu magari long pen en pon lo yong si ihu malong pen 3500 en pon lo pute ipu malong si sika kit hom ra aduli nitung ke tax ki pinang lo lap pichor lagi chok la puta gali dat kit ha patuma phan ihu malong pen suri pho pinang ji la son si council entry gate aphan stame pinang hala hai bang ke pinang we media thengno kache thandam nang ko athege kadu ko bi tum sitame chini nangi polam si gani edam no la sila bangsu la puson si council asort stame ami thanga khe mate karbia khe phanching hon pute tender ki pitom phanta alang tum chelang don phameni lake council along si dolo lake council ke ja tum si chelang don phameni yong si kopi posi kini dam thunang mo mathema 3500 pen aku non bangke nangke bat thulilo pinang an amonit pen arju ponlong lo non ke suri trok pai gari homalong pen en pon pu walam si arju thulong lo karju long pen ta ining ga oida ke dulu athe ningkani sita velang si itivet si la anang ke bat pha bata hini nang bat edlu ningkani sia velang aku juning November 7 pen si la solam ka cherai pute non ke August beginning 2026 August 19 ningkani sia velang la sila puson council sorota adai tu dolang tum chelang do nai nyong si karbiang arar phancing honduk lang pute la sila bangsu aphiong tax ki pabat ong bang ke ni tum ke masap sonat ta chedon dun thek the athe school so maratum khitiyo ka tum ke la hai chek mane bang ke chuthu dun po mane bang ke thap dun po mane bang ke chek roi dun po la puson si la da family go an bang ko an ne puriar la chek pu malong ring idun ki thu tu di ahem phu tu kin ma matum ki tha matum bang pho bang throk ipu malong chek se che thak na an ke halapu tek sa tum ke akula an en dun de pute ki claim tum ke kona si ki chume dola la sila hai calculation ke kansila sor ki thi ding tum si ki thek lo sita me kansila sor bang la hai bang chelang li alang li tum bang ke tangka long unang po la phan si ari cho la sir kansila tum ke rada phana rada tum mak du ka suma bang ke chi char da mo i ki thi ding tum bang si la an su si ni tum bang tangka ong nai ki du ka tum ke du li thot no la puson se ma thara ki plang atum bang ke plang thbo la puson se li tum malong non ma nang man det kar biang long long la si la bang su che ka tax ke badare la bang ke asap sonat chita me nili tum chidon thek the lake lagale mo king kam ka pekta chiyor nai bote nili tum chiyor pondet po athe data le collection mate chega tender pinei ma pinang ni ma kumasi ke chedon de ma data le collection cheta me chega tender ke pitang ai ni ola ke raratum chipidu group pensi ki claim ka tiki asai posi la ke tender mate council atum la an tax tang endun nang ji pe kali tax na endun lo melo mopen aprang hetta ni ge elo suri hinia bang ke gari hu manong pen pina kula ke kaddu ka be katiki atum la pen juyor chulang tum anda chedon saralam si